Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen pawlpi in ah Mi Siangtho Saint John Chrysostom pawi ni in ah hong ciaptehsak hi. Amah pen Antioch khua suak in ah pilna siamna tuamtuam kicing takin a sin khit ciangin ah amah le amah in ah pumpi kidekna nei in ah leitung gualnopnate panin ah kikem in amah in Pasian thu lamah hahkat in ah a om khat ahi hi. Tua panin ah amah in ah phungzi suak in ah tua phungzi a suah khit ciangin zong amah pen Pasian thu hanciam mahmah in ah tua panin ah hih AD 1907 kum ciangin ah Constantinople myo a dingin ah zong siadaw khat in ah hong suak hi. Amah in ah pawlpi puahpha nuam mahmah ahih manin ah siadaw suah khit ciangin ah siampite omzia ding le thuzuite i gamtat zia ding ahi zongin ah pawlpi puahphatna in ah tampi thugenna le lai-atnate tampi hong nei in ah amah in ah hong minthang mahmah hi. Tua panin ah hong minthan tak ciangin ah hih pawlpi puahphatnate tampi hong bawl khit ciangin ah khantohna tampi om ahih manin tua hun laitaka emperor kici kumpi a sem pa in ah amah pen deih lo en thei nawn lo ahih manin ah pinendan ci in ah gam pualam ah puak in ah mun khat ah puak masa, tua khit panin ah a nih veina ah koi sungah puak hiam cih leh hih Armenia gam a cihna sungah va puak hi. Tua Armenia gam ah puak khit tak ciangin ah a thum veina a puak nadingin ah mun khat ah Armenia gam ah pen kum 3 sung bang va om in ah tua sungah pinendan ci in ah va om hi. Tua panin ah mun khat ah puak leuleu ding ci-in tua hih emperor pa in ah hanciam in ah a pai tak ciangin ah lamkal ah haksatna tampi thuak ahih manin ah amah in ah tua haksatnate thuak zo nawn lo ahih manin sihna hong thuak hi. Tua sihna hong thuak ciangin ah amah in ah tua panin ah hih a paina panin ah sihna hong thuak in ah tua bangin ah hong om a, amah pen pawlpi puahphatna ah amah i lai-atte le amah i thugente tawh mite in ah khanlawhna tampi nei in ah pawlpi sungah upna a khan nading ci in ah aman tua bulphuh in ah lai-atna tampi hong nei a, thuzuite in zong khantohna tampi nei hi. Amah i lai-atte a sim khate in zong Pasian thu sungah upna khang in ah a nuntaknate a picing thei mahmah hi ci in ah i thei hi. Tua khit ciangin ah amah i min mahmah pen amah thugen siam mahmah ahih manin ah a min no dingin ah Greek pau in ah Chrysostom ci in ah a min na pia hi. Tua a khiatna pen Mangpau in ah Golden Mouth ci in ah, ei pau in ah a manpha mahmah kham, kam ci ni maw. Hi in ah suang manpha suei ci ni. Tua bangin ah a manpha kammal ci in ah, amah i kammalte thupi hi ci in ah tua bangin ah thugen siamna min na pia hi. Tua khit ciangin ah pawlpi a dingin ah zong pawlpi in ah mi siangtho suahsak khit ciangin ah Bishop and Doctor of the Church in ah pawlpi a dingin ah siavuan hoih khat in na ciamteh in ah Doctor of the Church cih min zong na pia hi. Cih phawk ni. Tua ahih manin tuni eite in zong amah beel in ah thu ngen ciat ni. Tua banah tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 6 a neu 39 panin ah 42na sungah en le hang Topa Jesu in ah eite, ei le i kipuahphat nadingin ah nakpi takin ah hong gen hi. Bangci bangin ah gen hiam cih leh, mittaw khat in mittaw khat lam hilh leh a nih in ah guam sungah kia ding hi ci ahi zongin, a nungzuite in ah a siapa sangin ah lian zaw ngei lo hi. Ahi zongin ah pilna siamna kicing takin a sim ciangin ah a siapa tawh kibang thei pan hi ci in ah a gennate. Tua khit teh mi khat in ah ama mittang sungah hih sing them mu lo in ah a lawmte mittang sungah hih ninneng khat a tang pen mu hi ci in ah hih Lai Siangtho sungah tua bangin ah gentehna tampi tawh nei in ah thu hong hilh hi. Tua manin ah tuni in ah eite khat ciat in ah mite i siatna, mite hoih lohna i muh ciangin ah gensiat ding baih kisa mahmah a, hawmthawhna, kona tampi, puahphat nopna tampi kingen in ah nop kisa mahmah, mite siatna i gen ciangin ah nop kisa thei mahmah hi. Ahi zongin ah eite i siatna kingen ciangin ah kiza nuam pha lo hi. Tuni in ah eite in ah tuate phawk in, Kawlte in ah wot le ci in ah, Topa Jesu in ah na vawh bangin at ding hi ci in ah, eite in ah mi gensiatna, mite hoih lohna i konate zong ei tungah a manlang takin hong tung thei hi cih i phawk dinga ei i mittang sunga nin om i khelkhiat masa ding pen Topa Jesu in deih hi. Tua manin tuni eite khat ciat kipuahpha in ah Topa Jesu i deihna tawh kituakin ei le ei i nuntaknate Pasian deihna tawh kituak maw kituak lo, ka lungsim, ka ngaihsutna, ka sepna, ka kampauna, ka nasepna, ka bawlnate khempeuh Pasian deihna tawh kituak maw kituak lo cih kingaihsun in ah kisittel in ei le ei kipuahphat khit ciangin midangte zong i puahphat zawh nadingin ah hanciam hi. Tua manin ah Mi Siangtho Chrysostom bel in ah ei ken ah thu ngen in ah amah etteh in ah ama i hong pattahsa hi. Pawlpi sung upna thudukte picing takin ah ngah in tuate tawh nuntak zawh nadingin ah hanciam ciat ni. Tua bang zawh nadingin ah biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.